Eda Nur elin kalın. Eda Nur. Eda Nur elin kalın. Ne yaptın sen? Diye de verdim. Deri kapattın. Gel hadi. İçeriye girelim seninle. Hadi. Markete gir. Açıl da bakalım, açılıyor mu? Bak. Elin kalıyor Eda Nur. Yapma onu bir daha. Bir daha yapma onu. Hemen çekeceğiz. Hemen girelim hadi hemencik. Gel bu taraftan girelim gel. Gel bu taraftanmış. Yürü yürü yürü. Yürü hadi. Annem yürü. Anne bak. Evet. Dondurmalar yok ki artık. Bak bak. Onlar kötü bayat dondurmalar ama. Artık hava soğudu. Hava soğudu ama. Kötü. Yok hava soğudu. Hastasın sen. Kapat. Bak. Hemen uyusun. Çok tehlikeli. Hadi içeride çek. Gel. Gel.